ya iguru ekara naji kubuka ekara mumuru yambe abetereriyo kanga intachiwe somungina intachiwe sachu intachiwe sajikwa tu ejiwe sandagete beka jiwe saga beka jiwe saiga timbua tibe saga kinje timbua tibe nota to kare to kare nota enda ngeria vale siko basanyo mano moyo ogai no murangite bosa nakinde timbua tige kuru kubesa ya murangite bosa njobane kinabwa atayana wate mnyeye mona kinagora mariyogo 50 Monica Mora w'emyaka 92 kurwe kenyero kya Nyakaranga wodi ya Bukire bunge ya North Mugirango Nyamira igare birero mega yogotacherwanse n'abasaye batatu abo bamwocerera ubutuko ase okwanga koba kibesa cyobogotu nakumutigera chingoma chintindi omunyina nekibesa dotayete igo tato kwana mano aranto kawako ntundu tayete kwana mano kwana ngara iwana na kwani esa timbwa ati ase chiche tikata utigo chanchirata tugakora yo no akamitereri kibesa kikabura agekana rena hasoka agekana hasoka oyalenge yatata agasoka nenda agasokire tirisi ichuma chinsa isano mambya nigo inse yomokonyi bomugambyo gekongesa brocation asa Marieta Ezron Ongaro akobeka egeikaro barasa eyo yabareta bamenyi bororo eri ogotaka kugayana na gwasyoria bakagerwa boboti bonki aba muraba mumanyeta abantu byamono injugo cyukunira omongino abire cyabatige kuba otako yabese kabatenire boronge ene kibesa baye okibatagete yo baye mutiga bangina bakatubekwere omongino rio goteka chinde sengi komukunira ataka no mwisika kwanya letebodi ko kwata no mwisika nanya abana ngwe tuserera umuntu uri aye gwa kure aye ne marehemu mpaka uko kwao none family ya hote akoba tekoba tamanyi ngabana 75% ndimusaja bibiti igaba kunguna babana na abana mmatinga kibaka sawa ko nyumba na batu na bako nyasore na bako mara ron kwara ira lakini bono mugo iga seneti me mugo kwana nincho mugambyo gekongesa blockation aiga seringane lyakorekanete igonta yete koteba ringane lyakorekanete ne lyogo 12 mono na kiagerire na rangerie baraseye toshirikiane na barabugo erire tanyoro bumaene la pili igonta gete ko batebiga abantu ba minto abayiboli gotiga abayiboli enchero mongino na ramenyete bweka teribuya ekero omongina ikire myaka buneria gotigwere bweka teribuya nigo abamenyi amone family bagikirige kore kigabo kongu na gosaba abasaye wetanga wocherra bangina bagotu asekorende kwewe segeto banyome na gotiga kweretera chimuma omongno yo mama otestiwe engencheye no mongno yo mama no monto monene muroche munangana akere kambuni yanditayire nje muno mwana yo monene ngagenda ka otimoke yo mama ne nyaruka kabere no mwana umintomo kemo kogoti bomongno yo is 44 years mwana wa university yari na nje gonda site ya miaka 70 ona yo kogenda gwachikoro mongno yo ngina Thomas ne nyaruka muntu otaibu kiole nigo bono botsukyo botindi bwagendereire eriyo kubeka ebyara bakagerwa baiga Steven Nyariki Mbonde Ensoko TV North Mugirango County ya Nyamira.